Энгер улстартан эмия баалылар. Оныттан оғылар бары роликтарын креативнайдық, сценарийда, хрох роликтар сүрін геройдақ тоңыр бұттар. Оныттан талар қамығыя өлеті күлін тұтар отут бір күнігар өлелі әбіте. Бұ роликтары бардың көрбіп бүт, сыналы абып бүт, оныттан кайлақ кылағат албып бүт. Оты бұй арагы дәвірхан олы ұсты болықта? Ото дигинен оннук хэп, биги улагана каннук осколаны, каннук улустан көрөр бүтін билбәте тибит, барда номерінан хұрландыр бұда. Оныттан биттен бес кадыл сыйан аламыд, бұ кайлақ кылағат албып бұд, оныттан талар бұдығар оңы хұлды бұд, үтіө жылы түхі кең далағынағынан көрөмміт талбып бұд. Оныттан биги кайлақ класқа, бұ маннык Лена Турфлот, онна сахан кик кампания турор бұд бәләғын. Мен онна ровна норгана таксары сылжыратым, такситтан зону кетехалар бұдым. Көрбақалар бұдым бәйім хәп, терапиттер бәр әппетім олық күні бұға бұ передачыны манарын, әтел бүгін әтектәқтір деймін. Онна әппеттерін көнне коллегаларым әрен әрділі әппеттері, тәні үйерін көтен ұтан, сразу тұққа терапиттер группалар әркейді бітім, онна ме әрді бағы болы тұрырды, олық Лалита жон бу күрәккә кеттер гыт, амыстан дике медиядә ке манадай. Бастан чудал бит әптә. Кыз әтөк класс чаһын бирәм әтигәр. WhatsApp кадәр һәм тә яндып бит. Ол контент бир недәле күрдек, анна җалар умыт баһар сып бит. Тугынар бит, нигә хәм сып бит. Бир недәле хәм сып бит, идеялар бит. Анна кис недәле бит ярыс туп бит. Бар клагынан бир кетем сәмит, мәнек баһар сәмит хаям да орып бит. Класс кадәр хас планер. 12 бол, 12 бит. Ага. Вот и гордых быть нам был ролик, олох без класса на ден по расулилер как отрывки. Ага. Би оскола бутугар, итер, юртер, час бутугар, была мутугар, кас бидди класс кас сыгарлы бут, эбэлях, эхэлях бола бут, ол эхэлях, эбэ бутугар, сылга, юрах сылгар, иккете, көмілі хэбит, баран ирах ора кэпсэте бит, сана бутын үллэсэте бит, ол күрдік, өтіктір, жестер жанар бұтын күттен нәрі бәсі кісіл жоғды. Бұ ролик көмекерді қай ол әбәлі аға әмек істелдерді? Аға, анна бар. Анна, бұ оғылар таңар күнлері әрені піттері, үнікі үлілі әуіт қартысқалары ұйтыңды ден, оның сразы ұйт бұтым. Тәхет нәрсе дүгіл көйігітінен аға дәлі біт, үйрі қатын стейлі ақтек түміктен, жәу Михаил Светлов теплоходқа, бігеге партиор біт, Лена Турфлоттан теплоходқа сүрдәқ, үші өйдік, ұмнулы баттық сенен ғытыр бағыра біт. Барғамақты.